At tuyen, dagiti napapatag adamdamag para iti La Union nagkaysa newsbreak. Dagiti simbaan diti probinsya, maisagsaganan para iti Semana Santa. Manarimaan ti preparasyon dagiti simbaan diti probinsya para iti obserbasyon iti Semana Santa. Naabunganan iti nangisit wenno Maris ube alupot dagiti imahe. Nakaipa-blackmatan ti schedule dagiti aktibidad kadagiti na duma-duma a parokya ken nailepasan ti panagtatarip nung da kadua dagiti otoridad ken stakeholders para itinanayas a panakaobserba iti nanginang nga aldaw. Sigun kini Bishop Daniel Presto, at dati 30 a simbaan iti Primera ken Segundo Distrito a mabalin na bisitaan dagiti deboto a Katoliko. Ngem gapu iti agdama a krisis iti langis, balakad ni Bishop Presto nga uray dagiti laangan asidag a simbaan ti bisitaan dagiti deboto. Nariyan na yung mga simbahan na ginagayakan para sa Semana Santa. Pero before that, marami na ring mga ginagawang paghahanda para hindi lang sa Semana Santa, kundi sa talagang pagdiriwang ng buong Kwaresma simula noong Ash Wednesday hanggang sa Easter Sunday o yung sa Holy Thursday rather. Sa Bisita Iglesia ay syempre 7 simbahan yung dinadalaw niyan, and usually talagang ginagawa yan sa sa Holy Thursday after ng misa sa hapon. At yun ay 7 simbahan nga pinupuntahan, pero mahalaga rin na may mga pagdarasal na ginagawa kasi nga yun ay higit sa lahat pagninilay sa paghihirap at kamatayan ng Panginoong Jesus. Inalukay mat ni Bishop Presto dagiti deboto a Katoliko a makimisa, agngilin ken umatendarda kadagiti aktibidad iti Semana Santa kas panakikaysa iti simbaan Katolika ken tapno maaramid dalata ti obligasyon dagitoy. Kang runan a panawagan ita ni Bishop Presto iti panagkararag iti umili para iti kinakapya itintero alubong. Lalo na yan sa tumataas na presyo ng gasolina na may effect sa ating kabuhayan. Tumataas din ang presyo ng mga bilihin natin, pamasahe. Kaya nandoon yung hirap talagang dinaranas natin. Ngunit sabi ko nga kanina, isang pagsubok itong nangyayari hindi lang sa atin dito sa Pilipinas, kundi sa iba ding mga bansa na apektado ng gyera sa Iran, na tayo ay magdasal din para sa kapayapaan na matamo na sana yung pag-uusap ng mga bansa na nag-aalitan. Mangrugi ti Semana Santa iti Domingo Ramos inton Marso 29, ken aglepas sa ito iti Domingo ti Panagungar inton Abril 5. Ini sa balipay adamag La Union Police Provincial Office nakaalerton para iti Semana Santa ken summer vacation. Nasapa nagsagana ti La Union Police Provincial Office para iti panakailatag, tinaingat a seguridad para iti obserbasyon iti Semana Santa ken summer vacation dito'y probinsya. Sigon iti panakangiwat iti lupo ani Police Lieutenant Colonel Lawrence Ganuelas, imunadan anang isiyangkat iti coordination meeting para iti panakaipinal iti traffic and deployment plans dagiti sesyon iti pulisya para iti naduma-dumang aktibidad a maangay kabayatan iti Semana Santa. Manipod iti naangay a panagtataripnong in paganetgat ni Ganuelas a nakasaganan tintero a puwersa iti kapulisan iti probinsya. Nasurok talugasot a PNP personnel manipod lupo ti maiwaras karagiti ili tapno mangipasigurado iti seguridad ken kinaanayas dagiti may sayangkat nga aktibidad. Adama tinasurok sa ngagasot a force multipliers ken standby support a katinulong iti PNP iti panagbantay. Well prepared naman tayo because of naglatag na ang kanyang mga police stations regarding yung mga deployment and traffic personnel natin para mailagay sa ating mga places of convergence din sa mga terminals, churches, and then we expect kasi na dadagsa ang ating mga local and foreign tourists saka yung mga mahal natin sa buhay na dadalaw po sa ating kanyang kamag-anak. Siguro kini Ganuelas na yunan dati may deploy a PNP personnel karagiti ili adupudop dagiti tao. Naingat mati may patungpaling inspeksyon karagiti municipal police stations tapno masigurado tinaurnos a deployment dagiti personnel. Kini daw ti opisyal ti kooperasyon dagiti Ilocos nang runa karagiti agbiyahe ken karagiti beach goers kasaruno ti panagpalagip daytoy. So sa mga ating mga kababayan na dito sa La Union, so wag nating iwan yung ating mga bahay na walang tao or ibinilin sa ating mga kapitbahay. Then sa mga beach goers naman, iwasan po natin yung uminom at saka pabayaan ng ating mga
mga minors na naliligo sa dagat. So yun yung mga kwan natin para maiwasan po natin yung drowning incident. At saka yung mga biyabiyahe naman sa mga manggagaling pa sa mga ibang lugar na bibisit sa mga kapamilya nila dito sa La Union. So see to it na ang kanilang sasakyan is nakakondisyon yung sasakyan nila. Iti sa bali abangir ordinansa amang iparit iti panagpatukar iti napigsaken panagariwawa kabayatan ti Semana Santa na inget amay patungpal. Maminsan manen amay parit ti napigsa a panagpatukar karagiti sound systems ken video okay kasama ti naduma-duma aktibidad amang parnuay iti panagaariwawa kabayatan iti Semana Santa. Dahito kat babaan ti bileg iti Provincial Ordinance No. 148-2018. Gagamit tinadakamat nga ordinansa ang mapagtalinaed ti kinaulimek ken kinaornos itaglawlaw kabayatan iti nanginang aldaw. May sapay gamin daytoy a panang ipakita iti respeto ken panakikaysa iti simbaang Katolika. Manipod Monday, Thursday ken Good Friday. May parit dagiti concerts, disco, video okay ken parties. Agmulta ti 5,000 a pesos wenno may sa atawan a panakakulong dagiti individual wenno establishmento a mapaneknekan a naglabsing ito ordinansa. Silulukat met dagiti stasyon ti pulisya para iti reklamo dagiti residente no daman bilang dagiti aktibidad a maikaniwas iti ordinansa. Iti sabali pa damag technical working group amang bantay iti sitwasyon iti probinsya iti katangaan iti krisis iti langis binukal iti probinsya la gobyerno. Tapno mapalaganan ti epekto ti panagngato ti presyo iti produkto a petrolyo iti probinsya, binukal ti probinsya la gobyerno iti Provincial Energy Security Conservation and Crisis Response Task Force, minority direktiba ni Governor Mario Eduardo C. Ortega. Nabukal daytoy kalpasan ti panangideklara ni Presidente Ferdinand Bongbong Marcos Jr. ti State of National Energy Emergency. Itintero a pagilian, gapo itagtultuloy a gyera iti Middle East, ang nakapektaran iti supply iti langis ken ekonomiya. Babaan iti panangidaulo ni Provincial Administrator Dr. Ramon Torres, nagkaykaysa dagiti naduma-duma a committee para iti maysa a panagtataripnong tapno pagsasaritaan dagiti naduma-duma nga estratehiya ken programa amay patungpal tapno masigurado ti kinatalged ken kanasaya at dagiti umili ti La Union itatenga iti mapaspasaran a krisis. Kabinulig iti task force iti naduma-duma a provincial ken regional line agencies. Karaman karagiti akman dagiti task force ket ti panangbukal iti addang amang isakad ti panagsalimetmet enerhiya ken supply iti langis kasama ti panakaprotekta dagiti consumers iti agtultuloy a panagngato ti presyo dagiti gagatangan. Mangisayang katpay ti grupo iti regular a monitoring iti panaggaraw ti presyo iti produkto a petrolyo ken siguraduanda a sumursurot dagiti gasolinaan iti nakaituding a paganurutan iti Department of Energy. Sakbay pa iti daytoy ket nang ipatungpalan iti probinsyal a gobyerno iti 4-day work week karaman ng ti limitasyon ti panagarama ti silaw ken aircon ken panagkisay ti operasyon dagiti service vehicles kas pasatadang tapno makatipid ti konsumo iti kuryente ken gasolina. Nagirwar ni Governor iti Executive Order No. 9, Series of 2026, creating daytoy task force iti energy security, conservation, and crisis response iti para iti probinsya tayo nga La Union. This is of course in response or in support to the initiative ti Malacanang previously nga Executive Order 114 kapot ito yung crisis nga mapaspasamak dita Middle East. So dito nga task force kat adati na dumaduma ng nga committees or sectors takitaan nga tapno makita tayo diya or ma-address tayo diya effect potential man wano jay madaman na effect daytoy crisis energy crisis nga mapaspasaman. Adati task force tayo para mag-monitor iti prices ti fuel, market surveillance kitaan tayo baka damat iti bigla-bigla nga ngumato ti presyo ti kwa nga awan hanga na is masurot iti regulation at damat iti task force tayo on daytoy consumption tayo iti fuel and energy daytoy provincial government iti La Union. At damat iti task force tayo on information tapno maamon dagiti ka-Ilocanos tayo dagitoy dapat nga aramidon babaan nga ron ta tayo iti crisis nga mapungkuna. Well kadagitoy padak nga taga nga Ilocanos kat amo yung kat iti effect
daytoy crisis nga mapaspasamak ti Middle East ket global kun nga kunada. So kaya na sa uwan apektado tayo dito kwa. Ket hantay nga mapigilan or mapagalan nga ngumato iti presyo nga talaga iti fuel. Then later on dagitan to pati presyo ti goods tayo, dagiti produkto tayo. Isu nga datayo in our own little way aramidan tayo balay tayo matlaan. Dagiti energy saving measures amo tayo dagito yon. Tapno kasano tapno hantay umat-unay nga marigatan. Namaan tayo nga iti Provincial Government of La Union nga idadalo ni Governor Mario ket agtutuloy nga agpanpanunot iti assistance nga mabalin nga maited kadagiti ka Ilocano nga affected lalong-lalong dagiti vulnerable sectors tayo, dagiti farmers, fisher folks, dagiti toda, dagiti tricycle drivers, jeepney drivers, ada iti pamplanuan adan to ti mapasamak nga assistance nga maited para kadagito. Kun dagiti pati dagiti small business owners tayo mabalin dagita nga apo ti panpanutan ni Governor tapno matulungan dagiti ka Ilocanos. Panakaymuntar ti safety signages iti kalsada ijay San Juan kini daw iti sangguniang panlalawigan iti DPWH. Kini daw ni Board Member Miguel Corleon Magsaysay iti panagtignay ti Department of Public Works and Highways Region 1 ken ti La Union First District Engineering Office nga gimuntar ti safety signages iti masungad ti Baroa Bypass Road a Masarakan iti Barangay Tabok, San Juan, La Union. Iti panagbutla ni Board Member Magsaysay, rumbang kinunana ang mapaikan ti signages ti lugar, kalpasan iti nagsasarunong aksidente, anapasamak sa jay iti napalabas atawen ken itataabulan, anakatayan dagiti sumagmamano nga umili. Sigon kini Magsaysay, nasayat mo tinagbalin asungbat ti DPWH, kabayatan iti naangay a committee hearing iti Kalabes, ken mangnamnama ti bukal tinapaspas a panagtignay ti ahensya, mainag itikid daw daytoy, nang runa tamanamnama ti panagdudupudup dagiti bisita a dumalyasat iti lugar. So para po sa akin, araw-araw ko po yan nadadaanan papunta po dito sa Kapitolyo. At na-feel ko po ang uncertainty kapag dumadaan po ako doon dahil wala pong accident-prone area na signage, wala pong mga dinadagdag na mga safety devices po ever since the accidents happened. So it was timely naman po na last session, nagkataon din po na naimbitahan po natin ang regional office ng DPWH para po ipresenta po ang kanilang mga upcoming projects sa 1st and 2nd District. I called this out po at sinabi ko po sa kanila na sana po gawan po nila ng action po ito kasi napakaganda po ng ating diversion road. Kung marami pong aksidente po dito, matuturn off po ang ating mga turista at ang ating mga lokal na daanan po ito on a regular basis. Pinalagipan mo ti bukal dagiti motorista iti panaganad dagitoy itaas Semana Santa. Well, ang aking mensahe sa ating mga motorista, turista at lokal, syempre po, tayo po'y mag-ingat kapag tayo nagmamaneho. Huwag po tayo iinom, let's not drink and drive, para po itong darating po na Semana Santa ay magamit po natin ang oras po na ito para po makapag-connect sa ating pananampalataya at syempre po makakonect din po tayo sa ating mga pamilya na kasama po natin sa darating po na Holy Week. Ken, maudi ka iti damdamag ordinansa amang iparit iti panagtupra iti mama iti pampubliko a lugar na isingasing. Agtaltalin ni Edla ta aparikot ti panagtupra iti mama dagiti sumagmamano nga individual karag iti pampubliko a lugar iti Upland Municipality City Probinsya. Tapno mailindag daytoy insingasing ni Indigenous Peoples Mandatory Representative ken Board Member Joyce Abuan ti panakaypasa ti ordinansa amang iparit iti panagtupra iti mama karag iti pampubliko a lugar. Sigon kinabuan numan pa'y paset ti kultura dagiti Upland Municipalities ti panaggalngal iti mama ket rumbang lata akusto ti panakay basura daytoy iti nasayata pagibelengan. Gagam daytoy nga ordinansa a mapagtalin ni eti kinadalos ken kinapintas sa glawlaw nang runa karag iti pampubliko a lugar. Manamnama nga iti kabita na panawen ket may pasa daytoy iti umuna a panagbasa. Lagi po gamin nga ipa-ordinansa daytoy
kasi kas nakita nga ti aglawlaw kat ada sa magmamano nga individual matkiti nga agi tuktupra iti mama jay rurwar kat han nga nasayaat kat ipatungpal ko dito yung ordinansa tapno na linis iti aglawlaw ken madisiplinaan ti tattao ken nakita nga ado iti pagsayatan na daytoy tapno iti kasta makita nga datayo kat ada iti pagtungtungpal tayo iti kuna nga kalinisan iti aglawlaw